إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Sayyidina Muhammad Masyaallah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi
وسائر من نصره وكرمه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون فقال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Pertama dan utama sekali, marilah kita tidak bosan-bosannya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas berbagai macam nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Salawat dan salam mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan kita berselawat, cinta salawat Nabi dan memperbanyak salawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan semua kita mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya khatib berwasiat untuk diri khatib dan semua yang hadir. Marilah kita tingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan menjalankan seluruh perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, dengan meninggalkan seluruh larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, tentunya dengan mengikut tunjuk ajar yang diajarkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Itulah takwa yang sebenarnya. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Adapun judul khutbah kita Jumat kali ini dari MDI Kota Pekanbaru adalah Amaliyah Ramadan. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 185 yang artinya, beberapa hari yang ditentukan itu ialah bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana Al-Quran itu sebagai petunjuk bagi manusia dan sebagai penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu, dan menjadi pembeda antara hak dengan yang batil. Karena itu barang siapa di antara kamu hadir di negeri tempat tinggalnya di bulan itu, maka hendaklah ia berpuasa pada bulan itu. Dan barang siapa yang sakit atau dalam perjalanan lalu ia tidak berpuasa, maka wajiblah baginya berpuasa sebanyak hari yang ia tinggalkan itu pada hari-hari yang lain. Allah menghendaki kemudahan bagimu dan tidak menghendaki kesukaran bagimu, dan hendaklah kamu mencukupkan bilangannya, dan hendaklah kamu mengagungkan Allah atas hidayahnya, atas petunjuknya yang diberikan kepadamu, supaya kamu bersyukur. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Ramadan adalah bulan di mana kaum muslimin senang beribadah di dalamnya. Ada beberapa ibadah yang hanya terdapat di bulan Ramadan saja. Di antaranya adalah ibadah puasa 1 bulan penuh, hanya ada di bulan Ramadan. Kemudian yang kedua adalah ibadah salat tarawih dan witir, itu pun juga hanya ada dalam bulan Ramadan. Dan yang ketiga adalah beriktikaf untuk mendapatkan malam Lailatul Qadar, dan itu pun hanya ada di bulan Ramadan. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala,
Oleh karenanya dapat kita pahami bahwasanya bulan Ramadan itu adalah bulan yang agung dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu bahwasanya amalan manusia, amalan hamba-hamba Allah yang dilakukan di bulan Rajab bernilai 70. Dan amalan hamba-hamba Allah yang dilakukan di bulan Sya'ban bernilai 100. Sedangkan amalan hamba-hamba Allah, yaitu kaum muslimin muslimat, yang dilakukan di bulan Ramadan bernilai 1000. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu apa saja amalia-amalia yang berlaku pada bulan Ramadan? Di antaranya adalah amalia puasa 1 bulan penuh di bulan Ramadan. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, melalui puasa Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala menguji hamba-hambanya supaya hamba-hambanya dapat mengendalikan hawa nafsu dan syahwatnya di bulan Ramadan, memberikan kesempatan kepada hati-hatinya untuk menghembus wahana kesucian dan kejernihan Rabbani. Oleh karena itu hadirin yang mulia, para hukama terdahulu meyakini bahwa sebab perut adalah pengendali hawa nafsu manusia itu sendiri. Seperti mana nasihat Luqmanul Hakim kepada anaknya, di mana Luqmanul Hakim berkata, "Wahai anakku, manakala perutmu kenyang, maka tidurlah pikiran, sirnalah kecerdasanmu, dan anggota tubuhmu akan enggan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala." Begitu juga dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu juga berkata, "Manakala perutmu penuh, maka kamu adalah orang yang lumpuh, orang yang lemah, tidak bisa beribadah sebaik-baiknya kepada Allah Subhanahu wa taala." Begitu juga dengan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, di mana Sayyidina Umar pernah mengatakan, barang siapa banyak makannya, maka ia tidak akan merasakan kenikmatan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, puasa Ramadan ini adalah merupakan pengendalian diri daripada ajakan-ajakan hawa nafsu syahwat, dan juga pemisahan diri dari kebiasaan-kebiasaan buruk dan perlakuan-perlakuan maksiat, sehingga memudahkan bagi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala untuk menerima cahaya ilahiyah, cahaya hidayahnya Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi menjelaskan dalam tafsir Mafatihul Ghaib bahwa cahaya ketuhanan itu tidak pernah redup dan tidak pernah sirna. Namun hawa nafsu, syahwat manusialah yang sering menghalang-halanginya untuk menyinari sanubari manusia itu sendiri. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, puasa merupakan satu-satunya cara untuk menghilangkan penghalang-penghalang itu semua. Oleh karena itu, pintu-pintu mukasyafah, pintu-pintu keterbukaan rohani, tidak ada yang mampu membukanya kecuali dengan jalan berpuasa. Imam Al-Ghazali rahimahul ta'ala menerangkan bahwa puasa adalah seperempat iman. Berdasarkan hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-saumu nisfus sabri, dan hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sabru nisful iman, yang artinya puasa itu adalah setengah daripada kesabaran, sedangkan kesabaran itu adalah setengah daripada keimanan. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, puasa itu juga adalah sesuatu posisi yang dimiliki oleh hamba-hamba Allah yang istimewa di mata Allah Subhanahu wa taala.
Allah berfirman dalam hadis qudsi, tiap-tiap kebajikan dibalas dengan 10 kali lipat hingga 100 kali lipat, kecuali puasa, ia untukku, aku sendiri yang akan membalasnya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu amaliyah Ramadan yang berikutnya adalah salat tarawih. Kata tarawih ini hadirin terambil dari kata roha. Dari kata ini terbentuklah kata istirahah. Maka oleh karena itu secara bahasa salat tarawih adalah salat yang dijalankan dengan penuh ketenangan dan diselingi dengan istirahat. Secara istilah salat tarawih adalah salat yang dianjurkan dilakukan di malam-malam Ramadan setelah salat Isya dan sebelum waktu subuh. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa saja yang melakukan qiyamul Ramadan, yaitu salat tarawih dengan penuh keimanan dan mengharapkan pahala Allah, maka akan diberikan ampunan kepadanya atas dosa-dosanya yang telah berlalu. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tentunya salat tarawih dan witir di bulan Ramadan ini sangat-sangat dianjurkan dilaksanakan berjamaah di masjid. Meskipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang tidak setiap malam melaksanakannya di masjid 1 bulan penuh, karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khawatir bahwa itu akan dianggap wajib oleh umatnya dan akan memberatkan umatnya. Namun menurut pandangan para ulama bahwa salat tarawih itu afdal dilaksanakan secara berjamaah di masjid 1 bulan penuh lamanya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan para ulama pun menyampaikan tidak ada batasan dalam jumlah rakaatnya. Semakin banyak maka dia semakin afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu amaliyah yang ketiga adalah kewajiban membayar zakat fitrah. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, zakat fitrah adalah zakat yang wajib dibayarkan setiap muslim setelah selesai bulan Ramadan, baik dari kalangan laki-laki maupun perempuan, baik dari kalangan orang-orang dewasa maupun anak-anak, baik dari kalangan orang merdeka maupun hamba sahaya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, zakat fitrah ini disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala seiring dengan disyariatkannya puasa Ramadan. Dan menurut penelitian para ulama, zakat fitrah lebih dahulu disyariatkan ketimbang zakat harta. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, adapun disyariatkannya zakat fitrah tentu ada beberapa tujuan. Tujuannya adalah untuk mensucikan jiwa orang yang berpuasa, sekaligus juga memberikan makan kepada orang-orang miskin serta mencukupi kebutuhan mereka ketika Idul Fitri. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, zakat fitrah itu difardukan sebagai penyuci jiwa orang-orang yang berpuasa dari perkataan bohong dan perkataan yang jelek, serta memberikan makan kepada orang-orang miskin. Orang yang membayarnya sebelum salat Id, maka ia menjadi zakat fitrah yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan orang yang membayarkannya setelah salat Id, zakat itu menjadi sedekah biasa saja. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tentunya selain 3 amalan penting yang disebutkan tadi, berpuasa 1 bulan penuh di bulan Ramadan, kemudian salat tarawih dan zakat fitrah yang menjadi ciri khas bulan Ramadan itu sendiri, kita juga dianjurkan untuk memperbanyak amalan-amalan lainnya, seperti memperbanyak sedekah, kemudian memperbanyak tadarus Al-Quran, membaca Al-Quran,
kemudian memperbanyak zikir kepada Allah dan memohonkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Ramadan tahun ini ibadah kita lebih meningkat daripada Ramadan tahun sebelumnya, dan semua ibadah kita mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul basir. Allahumma salli wa sallim wa zid wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zaini ibadik wa ashrafi ibadik sayyidil arabi wal ajam wa imam taibata wal haram sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم فقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين وارحمنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوة وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين والخارجين في سبيلك في كل مكان خصوصا ولإخواننا المسلمين في فلسطين وفي بلاد الشام يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا ودمر أعداءهم يا جبار يا متكبر يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل دعانا وحاجتنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولا ذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله